Iha Cimeira ASEAN tinan ida-ne'e, Tailándia no Kamboja asina akordu sesar-fogu ne'ebé asiste diretamente husi Prezidente Estadus Unidus da Amérika, Donald Trump. Jornalista GMN, André Paulo, husi Kuala Lumpur, Malázia, hato'o reportajen kona-ba momentu istóriku ida-ne'e. André, halo favór. Ouvintes no telespetadores, ita kontinua nafatin iha informasaun sira kona-ba Cimeira ASEAN ba dala 47 ida-ne'e. Iha momentu ida-ne'e, ami lori nafatin ita-boot sira atu oinsá mak atualiza ba ita-boot sira kona-ba cimeira ne'e, no mós saida mak akontese ona iha loron ida ohin nian. Tanba ne'e iha Cimeira ASEAN ba dala 47 ne'e, espesialmente iha mós okaziaun importante ida maka relasiona ho Cimeira ASEAN ho Estadus Unidus Amérika. Iha ne'ebé iha momentu ida-ne'e realiza Cimeira ASEAN ho Estadus Unidus Amérika ba dala 13 nian. No iha momentu ida-ne'e mós Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, marka prezensa iha cimeira ne'e rasik ho aviaun Air Force One. Iha ne'ebé líder Estadus Unidus Amérika ne'e sama hikas ain iha rejiaun Sudeste Aziátiku ba dahuluk, hafoin nia reeleitu hikas ba prezidente, ka fila hikas ba White House hanesan Prezidente Estadus Unidus Amérika nian. Iha okaziaun ida-ne'e prezensa husi Donald Trump nian iha Cimeira ASEAN ba dala 47 ne'e no interligasaun Cimeira ASEAN ho Estadus Unidus Amérika ba dala 13 ne'e, diretamente lori kedas konkordánsia importante balu ne'ebé ba Estadus membrus sira iha ASEAN ne'e. Iha ne'ebé iha okaziaun espesiál ida-ne'e, ho prezensa husi Donald Trump ninian, lori kedas benefísiu importante ida ba Estadus membrus rua iha ASEAN, ne'ebé hanesan Tailándia no Kamboja. Iha ne'ebé husi prezensa ida-ne'e Donald Trump sai sasin ka sai testemuña ba konkordánsia rua ne'ebé mak atinje entre Estadus membrus, hanesan Tailándia no Kamboja, atu kontinua estende tan períodu sesar-fogu nian, ne'ebé fó biban atu oinsá mak nafatin respeita ba iha baze legál ASEAN nian rasik, hanesan Karta ASEAN ne'ebé maka horisehik esplika ba ita-boot sira hotu kona-ba prinsípiu harii pás nian iha Sudeste Aziátiku ne'e. Iha mós sorin seluk, iha konkordánsia ida-ne'e mós lori notísia importante ida ka novidades di'ak ida maka Tailándia husik hikas hela sira hirak militár Kamboja nian na'in 18 ne'ebé maka durante ne'e detein hela iha Tailándia. Iha sorin seluk, ouvintes no telespetadores, iha Cimeira ASEAN nian ho Estadus Unidus Amérika ida-ne'e mós lori konkordánsia ka sorumutu bilaterál entre Estadus Unidus Amérika ho Malázia nian, iha ne'ebé maka rai rua ne'e konkorda atu oinsá mak iha kooperasaun iha áreas minerais nian. No iha sorin seluk kooperasaun mós entre Estadus Unidus Amérika ho Estadu Tailándia, iha parte sira hanesan setór agrikultura, setór defeza, no mós setór komérsiu nian. Asuntu sira ne'ebé mak toka iha enkontru entre Estadus membrus ASEAN ho Estadus Unidus Amérika, ko'alia maka'as loos kona-ba pontu tolu importante. Ida maka kona-ba tarifa, com certeza, ne'ebé mak sai hanesan novidades kleur ona ne'ebé mundu hasoru durante ne'e, inklui mós asuntu sira balu ne'ebé maka toka maka ko'alia kona-ba kestaun Tailándia ho Kamboja, ne'ebé mak ohin ha'u relata ona ba ita-boot sira, i sorin seluk maka nafatin ho kestaun bilaterál sira ne'ebé maka Estadus membrus sira iha ASEAN atinje ona ho Estadus Unidus Amérika. Ouvintes no telespetadores, iha momentu ida-ne'e mós ami hakarak atualiza ba ita-boot sira hotu katak iha, aleinde de hasoru malu entre Estadus membrus sira iha organizasaun ASEAN nian ne'e, iha mós, ita bele hateten ba ita-boot sira hotu katak akontese mós konkordánsia ida entre ASEAN ho FIFA. Ami hanoin katak ida-ne'e mak ami bele fahe hela ba ita-boot sira hotu iha momentu ida-ne'e. Ha'u André Paulo, hamutuk ho Delfim de Oliveira, fila fali ba estúdiu.